Mfumu wa wazifumu leo ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi nyamata uyu. Nyamata ameneyu dzina lake ndi Lloyd. Lloyd amachokera ku Malawi ku Kalonga. Nyamata ameneyu akunong'oneza bondo. Nyamata ameneyu amakhala mu dziko la South Africa komwe uko ku Mafikeng. Nyamata ameneyu wampeza mkazi wake ali pa intaneti akudzigulitsa yekha. Omu ndi mmene zilili. Adawawa amapanga chibwezi ndi mkazi wina amene amachokera ku Mafikeng mu dziko la South Africa. Ndi mkazi uja akhala kumupangira china chilichonse, kumugulira zovala, kumulipirira lendi, chinali chibwezi cha mphamvu ndithu. Koma awawa samadziwa zimene amapanga mkazi uja. Ndiye dzulo mnzake wa Lloyd anali pa intaneti ndi anapita ku website yotchedwa Charistrip. Charistrip ndi website imene anthu amapitako ndikumakapanga ma live streaming. Ma live streaming amene wasamakhala a nyimbo kapena macheza, amakhala mafilimu olaula. Anthu amapita kumakavulako ndi anthu oneraja amapasa ndrama. Amene akuvulaja ena amagonana live imene ndi Charistrip. Ndi website special imene anthu amapita ndikumakavula kumakapanga zawozo. Azimayi ambiri ali pa Charistrip. Makamaka azikazi aku South Africa amakonda kugwiritsa ntchito Charistrip. Ena anayipanga ngati business. Amalowa pene pajapo basi azivula malisi ndizi. Anthu azatumizira ndrama iwo zimene amapanga. Ndi mnzake wa Lloyd yu anapita ku Charistrip kuja pofuna kukasangalatsa maso. Ndi ali nkale kuonera mafilimu anaona mkazi wa Lloyd kumene kujapo ali bwino lino akugona naso ndi mwamuna wina. Ndi adawawa mtima sanawapeze anamuimbira Lloyd, kodi mkazi wako uja dzina lake ndilakutala kuti? Lloyd anavomera eya ndi dzina lake limenelo. Kenako anawuza zoti muzochani ndamuona wina wake pa intaneti wofanana ndi mkazi wako akupanga zakuti. Kenako anatumizira link a Lloyd. Lloyd anaitenga link ija kuonera ndi mkazi wa Lloyd. Ndi atamuimbira mkazi wawo uja anamba kumfunsa. Mkazi wawo anavomera, yes, ndi pa Charistrip. Ndi chifukwa chani sumandiuza? Mkazi uja ananena zakuti uisova. Kenako anayidula phone. Lloyd anayesesa kumuimbira mkazi uja koma namba yake sikupezeka. Wabloka Lloyd. After atampangira zinthu zochuluka, kumalipirira lendi, kumagulira zovala, izi zimene amapanga Lloyd. Ndi akuluakulu chonde akuluakulu osamanyengeka ndi azikazi aku John. Azikazi aku John alibe ntchito zoti umapangira chani, alibe nazo ntchito. Iwo chimene afuna ndi ndrama. Ndi amayesesa kupanga china chilichonse pofuna kupeza ndrama. Kaya uhule kaya chani, ali pa Charistrip ambirimbiri. Kwa anthu amene simukudziwa Charistrip, pitani pa intaneti mukapange Google. Mupangeko visit website imene mukazipeza zibwezi zanu zija zili kumeneko zikuhulisa. Ndi umu ndi mmene chathera chibwezi cha Lloyd ndi mkazi wawo.